Цыренжапова Дарима Доржиевна, Республиканский бурятский национальный лицей-интернат номер 1. Ехээр хэбэн хар, ехээр хэһэн дээрэ. Минии багахан ябахада үнгэтэ юртэмсэ гэлдэгшэ бэлэй. Мүнөөшье энэ холбуулал хэлсэгдэһэн хэбээрээл байгшал даа. Үнгэтэ гэжэ үгын удхые мэдэнгүй ябагша даа. Юртэмсэ гээшэнь юун гээшэб, мэдээгүй удаан ябагдаа даа. 5 жэлэй үнгэрхэдэ буряад нютагаарнай дүүрэн депутат болохоо һанаһан дүүрэн кандидадууд суглардаг даа. Ажалтай арадхан зондоо алтанһаа бэшэ бүгэдые үгэхөөр, бусаахаар, туһалхаар, үнгэлтын үдэр хүрэтэр үдэр һүнигүй унатараа ябажал гарадаг лэ бултадаа. Үнгэлтын һүүлээр харахадатнай, һүүлээ үргэнхэй зариманиинь, үгэһэн үгэеэ мартанхай, гоё машинатай болонхой, портфель суумха баринхай, урагша хойшоо алхалдаг даа. Телевизорээр харахадатнай заримандаа, сессиин болохо үедэ кресло соогоо һажанхай, һуунхай депутадуудые харагшаб даа. Харин үгэдөө хүрэхэ, хүрэхэ гэжэ оролдохо, зоной зүлэй болохо, олоной орой болохо үгэдөө үсөөнтэйшье һаа, үсэг нүдэрүүгээр ажаллаха һунгагдаһан депутадууд дотор һэшхэл сэбэртэй ябадаг даа. Арадай нюдэн дээрэ амаа ехээр ангайнхаар, зоной нюдэн дээрэ золтой һэшхэлтэй ябабал, үгэлһэн үгэ, үйлэ хэрэгынь хэдэн үе магтаха даа. Шог ёгто шүлэгэймни удха ехээр хэлэн хар, ехээр хэһэн дээрэ. Цыренжапова Дарима.